baengh orn. Ih hnoi Yienh Saeng Mingh cuotv daaih gorngv waac buang taux mbuo yietc zuangx Iu-Mienh yiem gormx lungh ndiev tuo daaih faah nor. Maaih camv nyungc oix dorh daaih gorngv bun mienh muoz-doic muangx. Gorngv taux mbuo mienh yiem njiec Liaauh Guoqv Liaauh Ging zoux maaih haaix nyungc, liuz aengx zoux mingh haaix nyungc jauv. Lungh juangv lungh taux aqv, mienh muoz. Mv lauh ga'jiex taux hnyangx aqv. Ih hnoi naaiv cuotv daaih buangh taux mbuo mienh fingx yiem njiec naaiv lungh ndiev tuo daaih faah. Ih hnoi cuotv dienx taaih, gorngv wuov fungx faaux YouTube, cuotv naaiv ziux zaangc aengv, cuotv dienx taaih bun mbuo muangx. Gorngv taux mbuo mienh domh zuangx nyei jauv, lungh ndiev nyei sic, seix zaangc nyei jauv, mbuo mienh fingx dongh hnyouv nyei jauv, liuz mbuo zoux maaih haaix nyungc nyei jauv, ih hnyangx maaih haaix nyungc, da'nyeic hnyangx maaih haaix nyungc, da'faam hnyangx maaih haaix nyungc. Saeng Mingh jiex dorh daaih gorngv ih hnoi. Wuov norm hnoi mbuo ประชุม yiem naaiv ประเทศลาว orqc. Janx fingx nor gorngv ประชุมอาเซียน hlo orqc. ประเทศลาว. Mbuo mienh naaiv ประชุม Iu-Mienh โลก naaiv hlo jiex. Wuov hnoi mbuo ประชุม naaic บางเทื่อ mbuo gorqv maaih deix nor mbuo ngaih nqaapv duqv nzoih orqc. Maaih deix gorqv ndaauv cungx nor gorqv mv lornv muangx. Ninh เนื้อใน maaih mbu'ziex nyungc nor mienh muoz gunv bieqc daaih muangx, กดไลค์ กดแชร์ ndov. Saeng Mingh jiex dorh daaih gorngv, naaiv mbuo Aa^me^li^gaa mienh daaih ประชุม yiem ประเทศลาว แขวงไชยบุรี nor koi norm wuic daaih gorngv taux mbuo mienh domh zuangx nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, haaix dauh eix duqv zuqc muangx gorngv wuov, mv deix jauv-louc nyei se bieqc daaih lomh nzoih muangx liuz, กดไลค์ กดแชร์ bun puv gorngv nyei mienh daaih ndov. Nor ประชุม yiem ไชยบุรี naaiv maaih แขวงหลวงพระบาง naaiv mbuo dang naaiv orqc, maaih naaiv mbuo Iu-Mienh, naaiv mbuo สมาคม daaih i dauh, maaih luangh mbaih caux Gauv Nyuonh orqc, Saeng Nyuonh nyei dorn, Luangh Nyuonh nyei dorn, Saeng Nyuonh, naaiv mbuo leiz mienh lorqc, dauh naaiv heuc Gauv Nyuonh orqc, ninh dieh maac, nzuonx Nyuonh nyei mienh lorqc. Liuz ninh mbuo daaih caux jienv ประชุม, aengx maaih เวียงจันทน์ Liuz Zou nyei sieqv, nor nyei feix ging orqc. Aengx maaih dauh yiem njiec เขตพิเศษไซสมบูรณ์ gorqv mbuo mienh fingx m'sieqv dorn, m'dauh jangx nangc duqv ninh nyei mbuox orqc, nor daaih yietc dauh. Liuz aqv, daaih taux ประชุม yiem ประเทศลาว แขวงไชยบุรี, aengx maaih nor dang naaiv mbuo Iu-Mienh จัดงาน Iu-Mienh โลก orqc. Naaiv mbuo corc hiuv nyei, tuov lungh ndiev orqc. Liuz nor ga'daaih, mbuo จัดประชุม nyei, koi norm wuic yiem naaiv ไชยบุรี. Liuz jauv-dauh louc mueiz yiem gu'nyuoz เนื้อใน gorngv maaih camv nyungc. Ninh mbuo จัดงาน Iu-Mienh โลก naaiv nor buatc yaauc buatc longx haic nor, ninh mbuo gorngv. Liuz maaih mienh muoz-doic ninh mbuo oix Saeng Mingh gorngv deix เนื้อใน bun ninh mbuo muangx nor. Ih hnoi Saeng Mingh maaih โอกาส zueiz jienv naaiv njang hlen laangh, bieqc lungh juangv lungh aqv. Ziangh hoc longx gorngv ih joux bun mbuo mienh fingx muangx. Liuz mbuo mienh naaic norm งาน naaiv ninh se สำคัญ nyei Iu-Mienh โลก naaic, jatv daaih bouh mbuo mienh fingx maaih mengh maaih hoc yiem naaiv lungh ndiev. Bun miuc fingx ninh mbuo nyangv สามารถ jatv duqv, buoz-touv fingx ninh mbuo gorngv mv สามารถ jatv duqv. Liuz mbuo Iu-Mienh jatv duqv naaic mbuo nyei mengh dauh mengh hoc hlo yiem lungh ndiev, bieqc mv gitv lungh ndiev oc. Yaauc mienh muoz, za'heix ndau, mbuo mienh fingx zoux duqv naaic oc, yietc norm mengh dauh mengh hoc hungh jaa gorqv-ceng. Ninh mbuo jatv yiem Janx-Taiv deic-bung, Janx-Taiv mv baac ceng mbuo mienh fingx maaih ความสามารถ jatv duqv, zoux duqv nzueic kuh mangc. maaih วัฒนธรรม yaauc, maaih mbuo nyei zong-zei hei douh เนื้อใน yaauc. Mv guangc mbuo mienh waac, mv guangc mbuo mienh nyei zorng-zuqv, zoux bun mbuo mienh fingx ยิ่งใหญ่อลังการ faaux daaih. Bieqc daaih muangx. Liuz wuov hnoi ประชุม naaiv ninh mbuo gorngv maaih เนื้อใน mbuo ไชยบุรี Iu-Mienh, ninh mbuo สมาคม ทุก dauh ทุกคณะกรรมการ gorngv ประชุม nzoih nzengc koi norm wuic ndortv ndoqv. Mbuo ninh mbuo gorngv, o, fungx mingh daaih norm แขวง, hitv deix norm แขวง janv nor duqv mangc daaih, oix มอบ bun ไชยบุรี mbuo Iu-Mienh jatv keuv buatc, jatv jiex wuov jiex hnyangx haaix nyungc zoux duqv benx orqc. Ninh mbuo buatc liuz ninh mbuo oix มอบ bun แขวง ไชยบุรี Iu-Mienh jatv mv baac ตางหน้าประเทศลาว ทั่วประเทศลาว ถือว่า jatv yiem ไชยบุรี mv baac mbuo Iu-Mienh yiem ไชยบุรี liuz waac ทั่ว naaiv lungh ndiev orqc, liuz waac ทั่ว แขวง ไชยบุรี liuz gorqv ทั่วประเทศลาว daaih duqv mengh duqv hoc nzengc. Duqv mengh duqv hoc nzengc ndortv mienh muoz. Liuz ninh mbuo หัวหน้าสมาคม laengz แล้ว, laengz yie jatv norm งาน Iu-Mienh โลก naaic, laengz แล้ว ndov. 2025 jatv yiem Vietnam, jatv yiem Vietnam, Vietnam ตกลงแล้ว Vietnam Iu-Mienh. Hlaax nyieqc ninh mbuo gorngv nzoih nyei lorqc, daaih saeng-mingh mv dorh daaih gorngv tuix, naaic bun ninh mbuo ziouv zeiv ninh mbuo gorn zaangc ninh mbuo jatv งาน nyei mienh zunh cuotv lungh ndiev cingx zeiz. Naaiv naaiv gorngv ninh hnyangx dauh duqv nyei oc. Da'nyeic hnyangx naaiv jatv yiem Vietnam ndov, bieqc wuov norm hnyangx naaiv. Da'faam hnyangx jatv yiem ประเทศลาว 2026 oc, 2026 jatv yiem ประเทศลาว yiem แขวง ไชยบุรี Iu-Mienh, laangz janx laangz janx mungv, yiem ตัวเมือง ตัวแขวง lorqc. Liuz naaiv gorngv deix cuotv naaiv njiec naaiv cuotv norm รายการ bun taux mienh muoz doic muangx gorngv wuov, กองประชุม gau ninh maaih haaix nyungc ndae nor. Ih hnoi naaiv gorngv deix dien hnoi lorqc. Gorngv bun mbuo muangx cuotv norm รายการ bun mbuo muangx, bun mbuo lungh ndiev mienh duqv haiz gorngv, o, mbuo Laauv mv baac maaih โอกาส, mv ndoih โอกาส, mv ndoih วาสนา ndov, duqv jatv งาน Iu-Mienh โลก ปี 2026 ndov, muoz, ยิ่งใหญ่อลังการ. Mbuo yiem ประเทศลาว mv deix nor zuqc lomh nzoih daav za'eix. Ih hnyangx naaiv naaic mbuo daaih ประชุม ndortv ndoqv liuz aqv, mbenc aqv. Jatv taux Iu-Mienh โลก naaic mv zeiz gorngv mbenc 18 hnoi duqv, mbenc daaih yietc hnyangx lengh lorqc. Yietc hnyangx lengh se daaih haih zoux duqv cuotv, mv gorngv yiem haaix norm deic-bung yaac binc. Liuz mbuo yietc zuangx Iu-Mienh yiem njiec ประเทศลาว mv gorngv yiem haaix norm แขวง haaix norm เมือง, liuz mbuo mienh fingx oix zuqc dongh naaiv dongh hnyouv aqv. Taux norm ziangh hoc se aengx jangv njiec lungh ndiev orqc, se aengx cuotv norm รายการ bun mbuo muangx lorqc. Haaix dauh, haaix norm laangz maaih haaix nyungc วัฒนธรรม mbuo nyei zong-zei hei douh maaih haaix nyungc mbuo กิจกรรม mbuo dorh daaih แสดง gunv mbenc ziangx ih hnyangx naaiv mingh aqv. นางงาม fai ni, ฟ้อนรำวง ni, zoux haaix nyungc ศิลปะวรรณคดี orqc, gorngv daaih luonv daaih mbuo Iu-Mienh haih zoux duqv haaix nyungc kuh mangc dorh daaih แสดง Iu-Mienh โลก orqc, 2026 ndov. Mv gorngv daaih ภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคกลาง, mv gorngv daaih haaix ndau หลวงพระบาง fai orqc, เมืองนาน fai, Namh Binv, ไกโส fai, mbuo maaih haaix nyungc yaac yaauc dorh daaih แสดง caux jienv. O, yaauc, ยิ่งใหญ่อลังการ sutv kuov orqc. ตื่นเต้น nyei lorqc mbuo mienh aah. Norm งาน naaiv yaauc, mienh muoz. Mv gorngv jatv yiem norm deic-bung daaih yaauc nzengc. Aengx dorh mingh liuz cingx jatv yiem Janx-Kaeqv deic-bung orqc, ประเทศจีน, mbuo Iu-Mienh. Jatv yiem Laauv liuz jatv yiem Jin orqc, ประเทศจีน mbuo Iu-Mienh. Naaiv mv gaengh gorngv deix naaic. Naaiv gorngv ประพันธ์ mbuo เรื่อง หัวเรื่อง hnangv, gorngv ninh yienc nyeic hnangv. แต่ประเทศลาว naaiv ตกลง แล้วเด้อ mienh muoz. Gorngv ndoqv ndoqv laeqv oc, mbuo ประชุม korn norm wuic naaiv, wuov hnoi jiex daaih naaiv lorqc, gaengh lauh 2026 จัด yiem ประเทศลาว แขวงไชยบุรี Iu-Mienh lokv oc, jiex hnyangx nor gorngv, jiex hnyangx naaiv ganh nyungc naaiv Iu-Mienh lokv ndov, ทั่ว lungh ndiev mbuo Iu-Mienh ส่งตัวแทน daaih nzengc. Liuz jiex mingh gorx, o, yaauc mienh muoz. Dongh naaiv nzutv mbuo mienh fingx zunv. Loz-hnoi ninh mbuo gorngv gouv biaux gau yiem Janx-Kaeqv deic-bung, zorqv ngongh jorng daaih gaatv benx 12 nqanx, 12 fingx Iu-Mienh yietc dauh nanv yietc nqanx. Dorh jienv mingh gau, mv nziex biaux mbu'ziex cin hnyangx, mbu'ziex baeqv hnyangx aqv. Maanc hlorx taux buatc doic, dorh ngongh jorng daaih gapv doic mangc gaax nzoih mv nzoih. Hlorx jienv jun taux mv norm lungh ndiev aqv, zungv hlorx doic buatc mv gaengh nangc nzoih. Dorh mingh naaiv nzunc baav jiex, dorh daaih gorngv wuov gapv yiem naaiv ประเทศลาว dorh ngongh jorng daaih gapv zunv yiem naaiv ประเทศลาว gorngv wuov jiex Iu-Mienh lokv naaiv, dorh daaih daux yiem naaiv ประเทศลาว. Biaux gau gormx lungh ndiev deix, mingh gau taux ฝรั่งเศส Canada aqv. Hnangv nda'nziouv nyorng siang-guingh wuov, nyorng nyorng jienv mingh gau liuz, m'nqorngv hlorx donx jienv doic aqv. Guinh jienv siang-guingh mingh gau hlorx buatc doic aqv, gormx aqv. Liuz aqv, se jatv yietc norm nyungc zeiv daaih bun mbuo mienh fingx gorngv hlorx duqv buatc doic aqv, hlorx duqv buatc mienh fingx nzoih aqv, yiem naaiv ประเทศลาว mv bei lorqc. Naaiv se gorngv พาดหัวเรื่อง orqc. Liuz loz-hnoi mbuo mienh biaux gau duqv ziex cin hnyangx aqv, ziex baeqv hnyangx aqv, mv maaih ziangh hoc duqv buangh doic hnangv naaiv. Janx Iu-Mienh lokv naaiv, deic-bung taaix-baengh dongh haaix mbuo mienh biaux gau gormx lungh ndiev aqv, mbuo zuqc hlorx daaih gapv doic aqv. Ninh mbuo cingx liepc duqv maaih norm wuic, mbuo mienh fingx cingx duqv gapv zunv, duqv buatc hmien buatc mueic. Dongh naaiv yaauc jiex mienh muoz, lomh nzoih zuqc daav za'eix caangh laangh tengx jienv neuv. Mbuo yiem ประเทศลาว deix naaiv, o, ตื่นเต้น haic gorx. 2026 naaiv, o, ตื่นเต้น ndov mienh muoz, yaauc haic ndov. Liuz jiex mingh gorx, gorngv taux mbuo mienh jiex zipv yiem naaiv Bienh Hungh lingh miuc, mienh muoz, daaih ninh mbuo jiex jatv ngaan hlo faix naaic, ninh mbuo gorngv gaengh ndortv ndoqv, mv baac Saeng Mingx cuotv norm รายการ se gorngv deix orqc. Naaiv taux 12 hlaax naaiv ninh mbuo se bouc miuc faaux nzoih ziangx aqv, ceix gau Bienh Hungh lingh miuc. 12 fingx Iu-Mienh yiem gormx naaiv lungh ndiev cuotv zinh cuotv nyaanh tengx jienv ceix, tengx jienv zoux. Mv gorngv yiem Laauh, Taiv Guoqv, Meiv Guoqv, Baac Guoqv, Liaauh Ging, mbuo Iu-Mienh tengx jienv ceix cuotv fin-jaa njaangh, gong-daqv tei jouh hungh orqc, feix koiv luangh hungh naaic, gong-daqv douz-liuh, gong-daqv sipv mienv liuh, ceix miuc, diu nzoih aqv. Ih zanc naaiv weic gorngv nyungc-nyungc zoux nzoih nzengc aqv. Ninh mbuo se nongc naaiv 12 hlaax, saeng-faam, saeng-feix, saeng-hmz, fai 13, 14, 15 naaiv lorqc. Taux wuov se daaih aengx cuotv norm รายการ bun mbuo muangx jangv mingh orqc. Mangc gaax ninh gengh nongc haaix norm hnoi taeqv, nongc 13, 14, 15 naaic fai gorngv daaih nongc daam loz naaic se daaih nongc naaic orqc. Gorngv ninh mbuo tiuv liuz se daaih maaih aengx mbuox mbuo. Liuz jatv ngaan naaic hlo faix naaic ninh mv gaengh gorngv duqv ndortv ndoqv. Gorngv deix waac koi norm wuic naaic daaih zuqc zoux aqv, sipv mienv. Hnangv janx gorngv wuov koi njang horqc fangx wuov orqc, sutv wuov, sutv paqv sutv haaix nyungc wuov. Taux naaic ninh mbuo jiex maaih mbuoqv dauh dauh lorqc mueiz zoux camv nyungc. Mienh muoz-doic yiem gormx lungh ndiev liuz waac ประเทศลาว mbuo Iu-Mienh, Taiv Guoqv Iu-Mienh, yiem yietc haaix norm deic-bung mbuo Iu-Mienh orqc, mv gorngv Vietnam, yiem haaix, Zong Guoqv, Meiv Guoqv, Baac Guoqv mbuo, America mbuo Iu-Mienh, dongh mbuo gapv zinh gapv nyaanh ceix wuov deix yaac longx, mv gapv zinh mv gapv nyaanh yaac longx, daaih 12 fingx mbuo Iu-Mienh nyei miuc. Taux naaic gorngv mbuo hnamv zuqc oix daaih ท่องเที่ยว yiem ประเทศลาว, daaih mangc mbuo mienh nyei วัฒนธรรม, mbuo nyei zong-zei haaix douh, ศูนย์รวมจิตใจ, yiem njiec naaic Bienh Hungh lingh miuc. don njiec Namh Dorngh laangz, แขวงบ่อแก้ว orqc. Haaix dauh eix duqv duqv caux naaic gunv bieqc daaih mingh naaic mangc, ninh mbuo maaih deix ninh sen daaih mbenc ziangx orqc. Gorngv, O, mbuo jiex norm zipv naaic se ziuc nyaanh wuonh nyaanh mbaeqv, zoux buoqv naeuv longx nyei jauv lorqc. Zoux wuom daaih cong-mengh wuom bun fu'jueiv hopv, domh mienh hopv, borqv siouc nyuonh jiepc zaangv lunx nyei hopv, maaih cong-mengh lienh liz orqc. Ninh se zoux buoqv naaic ninh mbuo nyei แผนการ mbenc ziangx. Liuz aengx maaih mbuo mienh oix mingh mangc gong-daqv tei, gong-daqv njaangh, fin-jaa njaangh orqc. Uv, m'ndamv deix wuom daaih nzaaux zeih nzaaux naanc ni, ndamv daaih dorh jienv nzuonx bun muoz-doic cien-ceqv nzaaux zeih nzaaux naanc mingh zorqv wuom daaih bun fu'jueiv hopv, borqv siouc nyuonh jiepc zaangv mienh gox mienh orqc, lunx nyei hopv liuz maaih cong-mengh lienh liz ni, maaih da'naeuv longx. Bienh Hungh lingh miuc naaic maaih da'naeuv longx, maaih da'naeuv เคารพบูชา nyei jauv yiem naaic orqc. Mbuo mienh gorngv fiou zienh gengx singx buo hung. Naaic nor fin-jaa njiec daaih zunh, cingx zeix duqv cuotv. Mv zeiz mbuo yaangh mienh oix zoux liuz zoux ndov norm Bienh Hungh lingh miuc naaic. Naaiv se gorngv deix dien bun mbuo muangx, dongh mbuo eix duqv zuqc wuov gorx mbenc jienv taux naaic 12 hlaax liuz, sen daaih haaix dauh oix daaih nziaauc daaih mangc se gunv bieqc daaih mingh mangc mingh som. Mienh gorngv ประเทศลาว orqc, mbuo oix daaih ท่องเที่ยว haih nziaauc ni, maaih โอกาส ni, daaih mangc gaax ผลงาน dongh mbuo cuotv zinh cuotv nyaanh wuov deix, mangc gaax mbuo nyei wuov, ninh mbuo zoux ziangx daaih mbuo Iu-Mienh nyei banh zeic orqc, mbuo nyei ผลงาน mbuo nyei ความสามัคคี nyei jauv zoux duqv ndongc haaix yaauc ndongc haaix nzueic nor. Dongh naaic mienh gorngv longx jiex. Mienh muoz, liuz ih hnoi nor gorqv gorngv deix hnangv naaiv bun mbuo muangx. Mbuo Iu-Mienh lokv naaiv 2025 se jatv yiem Việt Nam ndouh, 2026 jatv yiem ประเทศลาว แขวงไชยบุรี mbuo สมาคม Iu-Mienh ตกลง hapv orqc laengz norm gong jiex hnyangx, jiex Iu-Mienh lokv orqc, yiem njiec ประเทศลาว แขวงไชยบุรี mbuo Iu-Mienh laengz lauh. Wuov hnoi ประชุม yiem naaiv ประเทศลาว mv gaengh lauh naaiv lorqc, koi norm wuic dongh longx lauh mbuo mienh fingx. Ih hnoi naaiv se gorngv deix cuotv naaiv bun mbuo muangx nyei naaiv lungh ndiev, jai zitv jai jor lorh jienv se mingh ท่องเที่ยว Việt Nam, mbuo Iu-Mienh laangz ni, saeng mingh mv baac jiex mingh oc mienh muoz. Haaix dauh Aa^me^li^gaa mienh, haaix dauh mienh yaac gunv diem ziangx oix mingh nziaauc, mingh ท่องเที่ยว, mingh buangh doic yiem Việt Nam orqc, Iu-Mienh lokv ni. Dorh mingh ninh gorqv 2026 yiem ประเทศลาว แขวงไชยบุรี mbuo Iu-Mienh nyei dorngx orqc, janx dorngx, mv baac mbuo Iu-Mienh jatv yiem haaix maaih สถานที่ yaauc. Liuz gorqv gorngv deix njiec naaiv bun mbuo mienh muoz doic muangx. Ih hnoi ziangh hoc gorqv nzengc aqv. Liuz haaix hnoi haaix zanc daaih maengx cuotv daaih buangh mbuo mienh fingx. Saeng mingh ih hnoi gorngv deix dien jauv-louc bun mbuo muangx mbuo naaiv ndaangc. Baengh orn mienh muoz doic. Haaix hnoi haaix zanc mbuo maengx buangh doic. Ih hnoi faatv gorngv wuov mbuo mienh zoux maaih haaix nyungc nyei jauv gorngv njiec naaiv bun mbuo muangx deix dien orqc. Haaix hnoi mbuo buangh doic baengh orn ndov.